Сендерді өсірдім, жеткіздім. Бизнес башылығын мына екеуіңнің біріңе тапсырсам деп отырмын. Тұсаукесер. Байқа, бар байлықты жомартты қолына ұстатып жүрмесін. Байлық пен мансап. Сізге дұрыс, бізге бұрыс деуден шаршады. Кетеді. Басты құндылыққа айналғанда. Неге сонша күйіп пістің айды? Әлде жасырған құпияң бар ма? Жақыны дұшпанға. Сен маған бастық емес, өзгерген мен емес сен. Бауыры жатқа айналған тағдырлар. Сен маған ағай емес! Әлден, сенде не жетпе жат? Сенде бауырдың барынан бол! Бүгіннен бастап. Апа! Апа! Қазақстан ұлттық арнасында.